aggressive amen welicala sibulisa abantu ngegama lenkosi uYesu amen sibulisa abantu benkosi ngegama lenkosi uYesu amen sibulisa ngegama lenkosi uYesu sibulisa ngegama lenkosi uYesu siyabulela kakhulu awuthawule lokhu secapha wenze kahle wafika nawe ebusweni benkosi awuxawule umuntu ozecabakho ngegama lenkosi siyabulela abathandekayo sizawufundiswa lenkosi siyabamkela bonke abaqala ukuba nathi olusuku lesithathu kule mvuselelo ake baphakamisana bafika namhlanje bazelule kakhulu izandla bafika namhlanje Jesus hallelujah izandla kakhulu siyabulela kakhulu kwabaxhingana ifani ekhaya liselusikisi ndakhile phaya ndiyazalwa kula ndawo ndingumntwana kaThixo indoda etshatileyo unkosikazi naye ungumuntu wesifazane amen ukhona amen namadoda atshata lapha ake sithi izandla zethu namadoda athini uhulumende uvumile basiwatshadise amadoda nenye indoda Shate ngela xetsha ngamadoda bengatshadana ngegama lenkosi uYesu sinisiwe umntwana kaThixo ndamamkela uYesu waba inkosi nomsindisi wempilo yami amen akho nto ibaluleke njengalonto ikokusindiswa uThixo undiphile izinto zakhe kodwa yikho into yakhe wandipha yona enexabiso engalinganiswa nokusindiswa eyona nto enkulu ebomini bam nendilwa kangangoko kuba ndingehlukani nayo lusindiso kuba usindiso lundiphathela uvuyo yonke imihla uba noxolo uThixo khonza uThixo isazela sakho sikungqinela sisithi ungumntwana kaThixo ngeke afike ebazalwaneni uhleli wedwa phuma uhamba apha kuwe emoyeni wakho ithi mhla ungabhubha ungambona uThixo unwatyiswe yilonto ke emhlabeni igama lenkosi malibongwe ake sithi izandla zethu uba umuntu uyasindiswa ephila emhlabeni lo mhlaba waziwa njengomhlaba ekungekho nto ilungileyo ekwazi ukuphila kuyo kodwa uYesu nabo abantu abagcinayo umhlaba wenkohlakalo ebahlukanisile nenkohlakalo abo bantu amen ukhona amen Ngicela ke sifundiswe lenkosi incwadi yabase-Efese chapter 1 verse number 4 no 5 sifunde u6 sime u7 sifunde lencwadi yabase-Efese chapter 4 verse number 1 sihambe ke sigcine ngencwadi yabaseGalati chapter 3 verse number 13 wakhona I know the Lord will make a way for me. Oh yes, for me. I know the Lord will make a way for me. Oh yes, for me. If I live
the holy light, shine the road and to the right. Yes, I know the Lord will make a way for me. If I live, the holy light, shine the road and to the right. Yes, I know the Lord will make a way for me. Yazi Inkosi izolungisa indlela yami, yona indlela yami. Yazi Inkosi izolungisa indlela yami, indlela yami. Siyafunda lamazwi makholwa ma usindisiwe ke ubizelwa holiness. uThixo ukhupha abantu ekungcoleni ukuze babe ngcwele. Amen ukhona. Indawo uThixo akubizela kuyo xa ekusindisa kusebungcweleni bakhe. iBhayibhile besiyifundisa ithi ubomi obungenaphakade kuba nemazi basimazi uThixo ekuphela oThixo oyinyaniso. Sibe sesisazi ke ngokuYesu Kristu ongumlamli phakathi koThixo nathi thina bantu. Xa umazi uThixo kufuneka wazi uba unjani uThixo. Now God is holy. Abantu abasondela kuThixo kufuneka bangcwalisile. Ukuphalala kwegazi likaYesu kwakusenzela uba sihlanjwe izono zethu, so that sibe kwindawo right yokubonana noThixo. I-holiness akusiyona into yecawe ethile, yinto yabantu abazimisele ukuthi xa befa bambone uThixo. Without holiness ngeke ube nayo i-relationship noThixo. I-holiness ke awuyenzi, uyayigcina. Ngoba xa usindiswa uJesu ukutshintshiselana nawe ngobomi bakhe, ukunika ubungcwele bakhe, umnike ukungcola kwakho, then ube sowugcina wena lento akwenze yona. Umzekelo ophilayo nje, ugovernment wakhe izindlu kule ndawo, ubanika abantu zipeyintiwe zi-clean zinhle. Kusebantwini ukumaintaina obubuhle
balendlu ayiphiweyo. Abanye abantu ke kudala izindlu zabo ziyawa singakhathaleleki. Amo-government obanike izinto ezimdaka ngabantu abangakwazanga ukuyigcina into abayiphiweyo. So ne-gospel ke injalo. The day usindiswa, noba usindiswa kweyiphi na inhlobo, umamkela uJesu, utshintshwa impilo yakho engcolile ngelo xesha. Then bese usamkela impilo kaKristu, uKristu amkela impilo yakho. You have a responsibility yokumaintaina le nto yenziweyo ukuze uhlale uyile nto uKristu akwenzayo. uNkulunkulu wenza into perfect, akayenzi into engekho perfect. Sithi ke abantu sebesindisiwe baphinde babuyisa into zokungasindiswa empilweni, kodwa uJesu uma umamkela, the day umamkela ngayo ziyasuswa izono zakho zonke ngelo langa omamkela ngayo Yesu. Usigcine ke ngokuvusela esisazela sivusiweyo, funeka usigcine until you die. Sehlulwa i-maintenance. Amen ukhona. Because akekho umuntu ongazenza ngcwele, ubungcwele siyabuphiwa. Sisipho. It is a gift. Be holy, i-gift oyinikezwa xa usamkela uYesu. Cela ke siwafundela amazwi akule ncwadi yabase-Efese chapter 1 verse number 7. Bukhona phethe isiXhosa sithi angasifundela incwadi yeGalati chapter 3 verse number 13 no 14 yedwa. Verse number 4. Chapter 1. Chapter 1 verse number 4. Iintsikelelo zabamanywe noKristu. Iintsikelelo zabamanywe noKristu. Verse 4. Kukho iintsikelelo zabantu abamanywe noKristu, kube khona iintsikelelo zabantu bonke abaphila phezu komhlaba. Kodwa ngoku uThixo uthetha uPaul eveza iintsikelelo zabantu abamanywe noKristu. Funda. Verse 4. uThixo wasinyula ngoKristu kwangaphambili kokusekwa iBhayibhile uThixo wenyula abantu bakhe ngoKristu kwangaphambi kokusekwa kwehlabathi. Ukuze sibe ngabantu bakhe. Ukuze thina sibe ngabantu bakhe. Abangenasiphako. Abo bantu abangenaso isiphako. Ngenxa yothando. Uthi umbhali sisenziwa luthando. Le nto ibangela uba singabi nasiphako luthando lwakhe uThixo. Ayisithi selefundile izolo elithi sigwetyelwe lukholo lwethu kuKristu, sabalelwa njengabantu abangenazono kodwa benazo izono. Na uthi umbhali ke siye sabalelwa ngenxa yothando, sabalwa njengabantu abangenaziphako kodwa zikhona iziphako. Intona uthando lukaThixo lwasenza sangabi nazo iziphako. Amen ukhona. Sabukeka njengabantu abangenafault, sinazo iphazamo, mistake sinazo, because of his love. Food. uThixo akuba ethandile kuthiwa le nto wayigqiba ngaphambili ukuba asenze, wayigqiba uThixo ngaphambili asenze oonyana bakhe nakasana esenza uThixo ngoYesu Kristu. Okay, masimthumise uThixo ngenxa yesisa sakhe esisodwa asenzele sona ngonyana wakhe oyintando. Ndifuna siyibambe le nto. Wasenyula ngoKristu kwangaphambi kokusekwa kwehlabathi ukuze sibe ngabantu bakhe. Igama lenkosi balibo, sibe ngabantu bakaThixo abangaownwa umhlaba, abangaphilongi emhlabeni. Sibe ngabakhe
injongo kaThixo ukusenyulwa ngoKristu ufuna sibe ngabakhe, then singabi nasiphako, sibe ngabantu abangcwele. Xhosa esidala siphi sifunde sibe ngabantu thina abangcwele. Njengokuba wathi ngaphambili okusekwa kwehlabathi. Yes. Wasinyulela kuye ukuba sibe ngcwele, ukuba thina sibe ngcwele. Singabi nasiphako. Wasinyulela kuye uThixo. Xa umuntu ethatha uJesu esamkela uYesu, wenyulwa nguThixo emkhethe ebantwini kuzabe ngowakhe. Nyulela kuye ukuba sibe ngcwele. Isazela zethu sivume zithi isazela zithi singabantwana bakaThixo, sibe ngcwele, singalahlwa zizazela zethu. Nazinjongo kaThixo ngoYesu ukwenyula thina siphume ekungcoleni, silahle izinto zokungcola, sibe kuye, sibe ngabakhe uThixo. Futhi njengokuba wathi ngaphambi kokusekwa kwehlabathi wasinyulela kuye. Ndifuna ibambe wasithathela kuye asone, singabhilongi kulo mhlaba, singabangwa mntu kweli lizwe, kodwa sibangwe nguye yedwa, sibe ngabakhe. Uthi umbhali wasenyula ngoKristu, so uthathi thina sibe ngabantu bakhe. Yole nto nakhona umuntu owenze inyala esindisiwe, ihlabathi lithuka wonke umuntu osindisiweyo, because ihlabathi alimazi umuntu osindisiweyo uba kukho apha bhilonga khona, lazi ukuthi ubhilonga phezulu. Sibe ngabakhe, aku-owune uThixo, ubhilonge kuThixo, ungabangwa icawe, ungabangwa ngabefundisi, ungabangwa ngabaprofeti, ungabangwa ngabapostile, kodwa ube ngokaThixo, sibe ngabakhe, sibangwe nguThixo, si-ownwe nguThixo. Kuba kukho umbhalo obhaliweyo okukwegusha ezimakiweyo, sibe nemaki kaThixo. Imaki kaThixo kukuba aba bantu bakhe ubaphawula ngoMoya Oyingcwele, ubazi ngoMoya Oyingcwele, because abantu abangaphilongi kuye abamtholi uMoya Oyingcwele, bathola umoya wamasonto, kodwa laba abaphilonga kuThixo bayaphawulwa ngoMoya Oyingcwele ukuze babe ngcwele, bathanda impilo yobungcwele, bathanda inhlanzeko. Wasenyulela kuye, sinyulela kuye. Funa phela ngoba wasenyulela kuye, oqala funeka sibhilonge kuye. Njengokuba wathi ngaphambi kokusekwa kwehlabathi. Ifuna lena ukula ethi sibe ngcwele, bazabona sibhilonga kubani? Ngeke sibuthande ubungcwele singekaqali sibe ngabakhe. Into yokuqala funeka sibhilonge kuThixo, asi-own. Yo madoda, aliboya igama lenkosi. Niyazi into endenze ndahlala esindisiwe, into yoba ndasinyazwa ngamadoda mna emka. Ndasinzwa amadoda mna ndafika nge-last day ye-revival ngo-94 ngoJuni madoda. Ndafika nge-last day.
ndafika ngale mini ekugqityezelwa ngayo, ndafike ndasindiswa, ndathi ukusindiswa bam bavuka basonga itente bahamba, andabazi noba baphi, kodwa bamshiye ngaphakathi. Yonka 1994 ndisafutha ngaye namhlanje. Kusibani ndixhumanisa nento eyaditywa ihlabathi lingekabikho, kodwa ndizawuhlanganiswa noKristu ndibe ngowakhe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yonka 90 ifika athi mtsha, Hey, Nkosi yami. usindiso lutsha day by day, because naye ndlela ndibangayo akekho akwandibanga, kodwa ndathola ithamsanqa lokubangwa. Jesus. Ngoba tata awubhilonga kuThixo, amadimoni ayazihambela, because amadimoni ahanjiswa yi-holiness. Niva kakuhle, awuhluthwa imimoya, awuhluthwa ngothiboloza, awuhluthwa ngamadimoni, awuhluthwa nto. Noma kuthiwa ikhaya lemimoya, likhaya lamadimoni, likhaya lezangoma, once ubhilonge kuye wehlula amathakathi, wehlula imimoya. Incwadi yabaseKolose chapter 3 ithi manavuswa noKristu, ithi ke ngokufulana into zaphezulu apho uKristu ohleli khona, ithi kaloku nina ubomi benu ufihliwe kwezasemazulwini ndawo. Hayi iBhayibhile leyitshethi nyani kuwe xa uthe waphila wamthola kahle uKristu, wavuma ukwenziwa ngcwele, wehlukaniswa nemimoya, walwa wawunikela umzimba wakho ukube likhoboka likaJesu, ulikhoboka lokwenza into ezilungileyo, ikhoboka lobungcwele, ikhoboka lokuhlambulula. Akuthiwa nafihlwa nina ubomi benu ufihliwe kwezasemazulwini ndawo. Ithi iBhayibhile bufihlwe kuKristu, phaa ezulwini uKristu uhleli nathi, ubomi bethu bukuye, asibonakali thina ezulwini, kubonakala yena. Phaa kuye ngaphakathi kugcwele imiphefumulo yabantu abamkholwa emhlabeni. Lapho emhlabeni sifihle yena apha ngaphakathi, abambona abantu uKristu uhamba kuthi ngaphakathi, ezulwini sihamba kuye, emhlabeni uhamba kuthi. Alikho ithuba lokuhlala imidimoni, alikho ithuba lokuhlala kweli lizwe. Sifihle uThixo, sithwele uThixo, ezulwini tukuthwele thina, emhlabeni sithwele uKristu, emazulwini sikhona sikuye. Jesus. Hallelujah. Ithi ke wasenyula, funda phuka kulo wasenyula. Wasinyulela Yima endokwenyula kwakhe wasenyula, hayi namhlanje, hayi the day endisindiswa ngayo. Kukho abanye abasazosindiswa, sebanyulwa, sebakhethwa, bazawulandwa. Abanye balifa ilizwi njengada elaseGolgotha esiphambanweni, the last kuba lalikhona igama lebhada kubantu abasewenyulwa, lathi noba seligwetya ukufa ibhada, kube kugqibelela kwagqitywa ngebhada ukuba soze life lingafikanga kuThixo ngoKristu. The last moment umphefumulo ogqibela umphefumula kwalo okugcina lanele ukuthi wena ususikhumbule wathi uJesu namhlanje uyaba nawe eparadesi, ngoba ibhada lalibaliwe ukuthi nalo likhona kwabenyuliweyo. Oh, Jesus. ewe Yesu. Kukho abantu abaziphethe kahle baye bongena engcwabeni, zange bathola, zange banxila, zange bathakatha, into nazange bamamkele nje uYesu.
kodwa namhlanje babheka izidlele basendleleni bhekisa ngoba Oh, Nkosi yami. kodwa kukho thina esasingamanxina abanye babedayisa ngemizimba besiphethe kakubi bebizwa ngesifebe bebizwa ngamagama amdaka kodwa namhlanje benzelwe inceba bahlanganiswa nombuso wesulu intombazana uyaRahabi wathi phakathi kweSodom neGomora seyibolile uThixo ngekuyidestroya uRahabi umdayisi umthintaniswa amadoda wabubaliwe kwinkululeko Israyeli idibhabile lami wathi the day inhlola zingena kulilizwe laseGomora amadoda elala amadoda kodwa ayifuna la madoda ukubalala kodwa le ntokazi ethintanisa amadoda yawafihla amadoda wakufihla kwawinhlola yaphola inceba uRahabi kabebhubhiswa abantu ababhubhiswa baningi abantu abafile bafuthisiwe namasi bebesiphethe kahle phambi kwabantu bebukela benesimilo kodwa baphoswa ngoKristu Jesu labo bantu baselayinini yokugwetha uThixo lapha namhlanje owenzanga kakuhle yini ekhona wena uThixo akatsalwanga kokulunga kwakho ukhona ubantu bakhe efana wehlulekile wewa awuncile besefana ukhokho nzima baningi abantu abawayo baningi abantu abawayo abanye bawa bayikhala inkonzo bayicaphukela kodwa wena uwa njalo kodwa icawa ukwazi kwehlukana naye na ungazibuza umbuzo intoba kuthena abantu besiwa bathi ugqiba kabukuwa bangaphinde bafune into bahlanganisa noYesu nje kodwa wena njalo uyawa kodwa njalo uyabuya kodwa njalo uyehluleka kodwa indawo inami na ungazibuza umbuzo why yenza kakubi kangaka intoni insalele endaweni awukhona uyatsalwa Balibonge igama lenkosi balibonge igama lenkosi siyabiswa na wasibiza ukuba sibe ngabakhe oya uzive ubungowakhe Jesu uthi xa uthandaza uthi bawo kube khona into exhumanisa noBaba yes ingabi nonto nje singafani nabantwana aba-adoptiweyo ekungathiwa kubo kuthiwa abantwana bam bale bona bathi ayingomama lo bathi ayingotata lo yena loba adoptileyo ubenzela yonke into ebanika uthando lonke esida le nto uba banayise kodwa abantwana aba-adoptileyo abavumi ukuba boyise nonina ebantwana singafani nabo bantwana kodwa thina simele ukuthi uNkulunkulu ayijisike abantwana bakhe siyifile le nto yokuzalwa nguNkulunkulu kube khona into esidibanisa nale nto ayithethayo uThixo yintoni loo nto kumoya fanele umoya wakho uyivumele ukuthi uthi ngumntwana wakhe lahle izinto ezikwenza ukhanyeleke ubuzalwa ekhapha ukuba sibe ngabakhe sibe ngcwele funda khula sibe ngcwele yabona le yobungcwele ayithethwa kubantu abangekho kuYesu kuthethwa kwabangaphakathi regardless intoba ukhokhelwa ngubani regardless ukhonza kweliphi isonto umoshe ukuthi umamkela uJesu njengenkosi nomsindisi uthi usendleleni ebhekisele be holy God is holy
God is holy. Glory to Jesus. And uNkulunkulu akathandazwa ngabantu ababalekana ne-holiness. uThixo ehlangana noMoses, Moses ephuma eGibhitha wakwelusa impahla eMidiyani kayise wenkosikazi yakhe. Uhlangana noThixo, iBhayibheli lami lithi wabona isihlahla sisitsha kodwa isihlahla asipheli. Kwakhona into yamdonsayo uthe mangasondela, wathi uNkulunkulu no, Moses musa ukusondela, lo mhlaba onyathela kuwo umhlaba ongcwele. Yabona i-appointment yakho noNkulunkulu, indawo yokuhlangana ikwi-holiness. Ungafast kodwa ungakwazi ukuhlambuluka. Ungangeni ku-fasting kodwa ungafuna ukwehlukana nezinto, ngoba i-fasting ayizukwenzela nto. Ungathandazi kodwa ungafuni ukuba bangcwele. Ungashumayeli kodwa ungafuni ukuba ngcwele. Ungahlabeleli kodwa i-holiness ungayifuni, because uNkulunkulu kuhlangana naye ebungcweleni bakhe. uNkulunkulu akanamilonzi, uNkulunkulu akanamaciko. uNkulunkulu usebenza nge-character. Sazela sonke kufuneka siphilile. Oh yeah. uNkulunkulu akathathi magorha, kodwa uNkulunkulu usebenza abantu aba-weak, abazazi uba I am weak, abakwazi ukuvuma ubuthakathaka babo, abantu abakwazi ukuthi inkosi andikho ngcwele ngihlambulule. uNkulunkulu akahambi nabantu abafihla izono, kodwa uhamba nabantu abazivumayo, kuba lithi iBhayibheli sivumayo asisiye. Uthembekile lilungisa ukuba mkolele isono esifihliweyo sinamandla phezu kwalo sifihlile, kodwa isono esivunywayo silahlwe. Asibizelwanga bangcwele ekuzohlabeleleni, asibizelwanga ekushumayeleni, sibizelwe ebungcweleni. If you want to defeat the devil, be holy. Oh yes, Lord. Be holy. Oh yes. Be holy. My God. Ungekathandazi. Usadani kadefeatwa ngumthandazo. Yeah. Udefeatwa yi-character. Glory to Jesus. Oh Jesus. Usathana koyiswa yi-prayer fasting yethu, wehlulwa yi-character. Ya usathana uxaka thina xa singekho endaweni. Yabo usathana uyasazi bafamasi baphi, uyayazi iposition yomntu osindisiweyo usathana. Oh yes, oh yes. Uqele basuka kwiposition le yes, Lord. My God. Sathana kabi foka kom nomthandazo. Bakhona abantu abakwazi ukuthandaza, bathandaze baphile ezonweni. Oh yes. Kodwa usathana uyalwa eposition yakho. Holiness. Na wasenyona kuba sibe ngcwele. Ungcwele, ungcwele. Ungcwele. Ubungcwele bakho buthi xa ubhekene nekona, Oh Jesu. uthi Nkosi ndikukhonze ngobungcwele. Oh Jesus. My God. Yeah. Kunamathuba ongathandaziyo, Oh yes, Lord. othetha noThixo ngendlela oyiyo. Glory to Jesus. Ah, my God. Ya, kukho intaba esingayinyuki ngoba sisilile, siyenyukiswa indlela esiyiyo. Oh Jesu. Ndithi kukho imilambo abatshona kuyo abantu, kodwa wena uhambe kulo mlambo. Uhanjiswa ngoba uthe xa ufika phambi kwakhe wathi Thixo
lo mlambo umi phambi kwami undivalele. Oh yes. Abokuqala sebetshonile. My God. Khumbula Thixo, before ndifike kulo mlambo ndikukhonze ngobungcwele. My God. Glory to Jesus. Moya oyingcwele. Ikhareka yakho iyathetha. Oh yes. Bazali bam, uthi sowulambile. Oh yes. Uthi uphelele kumsebenzi uthi kakhumbula Thixo. Oh Jesu. Khumbula Thixo. Moya oyingcwele. Yeah. Ndikukhonze. Oh yes. Ubomi bam bonke. Ndikukhonze ngobungcwele. Oh Jesu. Ngoba xa ufika esilingweni awukho umthandazo. Oh yeah. Xa ufika esilingweni akufuthwa. Esilingweni akujayiva. Glory to Jesus. Esilingweni umthandazo phansi. Yeah. Kuyathethwa esilingweni. Oh yeah. Oh Jesu. Kuyangqinwa phaa esilingweni. Hey, Mongcwele. uDavide xa idibana noGoliath zange oyiswe lilitye uGoliath kodwa wahlulwa bubufakazi. Yebo. Ibhere ithi kwengegusha zakhe Oh Jesu. ayixhaso ingonyama ibifuna ukubamba atikani ndayibamba ndayiqwenga. Ubufakazi xa udibana nezinto kunjani, uthe ungekafiki kulo mgodi ubuhamba njani. Oh Jesu. Yini Kukho Mongcwele. abantu abathi ngabekhonza bakhonzela inkonzo, bakhonzela ukubukwa ngabefundisi, benze kahle. Abantu ngendlela benze kakuhle ngayo benze kakuhle, bakhupha izimali zabo kakuhle, bathembeke ecaweni kodwa bengathembekanga ebumkhonzeni. Oh yeah. My God. Lalela ndinitshela iqiniso bazamam, neyiphi into siyenzayo noma siyashumayela i-foundation ifuneka ibe yi-holiness. Jesu. Noma sizawukhupha ishumi funeke sazi uba xa sikhupha ishumi sendlale nge-holiness, Hayi. because ayikho into eqhatha uThixo, ayikho into engamenza uThixo eze kuwe. Imali ngeke imkhatha uThixo, ukucula kwam ngeke imkhatha uThixo, ukushumayela kwam ngeke umrophe uThixo, but impilo yakho yiyo etsala isinakade ahlale kuwe. Ah. Funda mfukamenzi wasendiyathandaza sasasenyulwa nguThixo kwangaphambi kokusekwehlabathi ukuze sibe ngabantu bakhe, Jesu. ukuze sibe ngabakhe, My God. ukuze sibe ngabantu bakhe. Oh Yonke imihla yami Oh Jesu. ngoziphilela ngomthandazo, yonke imihla yami yonke imihla ngoziphilela sibe ngabakhe. Wasinyula ngoKristu kwangaphambi kokusekwa. Indala le nto ndiyo. My God. Yeah, Jesu. Le nto ibithi usana Hey, ngoba indala. Mongcwele. Le nto ndiyo indala. Ngoba iBhayibhile indala ndingekafika esibelethweni sikamama. Le nto ndawenziwa ndayiyo. Oh yes, Lord. Glory to Jesus. Glory to God. Naw siyaxakwa nguwe kodwa izowusithi uyithole kodwa ube nekharete engeyiwe yayo. Glory to Jesus. Usindiso ayikho kuhamba cawe abantu abasindisiweyo. Yazi bakhona abantu abathi basindiziwe bengasindiziwanga badla izolo, kodwa imilomo yabantu basindisiwe baphile ezolweni. Kwezinye indawo bayakwazi ukuqhubeka nokuhlalisana kodwa bekhonza namasindiso, bengqina besenza yonke into. Abanye abantu bakwazi ukudeyithana besindisiwe bekhonza kunye, bengathi le nto ayisosono.
Isono sikugqiba amandla. Isono sikwenza uvuthe xa singena apha eholweni. Uthi xa uwedwa kungabikho mthandazo, kungabikho mdla kuThixo, kungabi namdla. Uvuseleleke only ngecawe naxa udibene nabazalwane. Wena akho nto kuwe. Isalvation kukuxolelwa kwezono. Umuntu before afike kwisalvation uyarepenta, uyaguquka. Ukuguquka kukuzibona ukuba ndingumuntu, ube sawuzisola ngezinto ozenzileyo, uzisola into omone ngazo uThixo, nothi xa uThixo. Ube sawuthatha isigqibo sokuba ube sawucela uxolo ngezi zinto ozenzileyo. Uphinde uthathe isigqibo okanye uzibophelele ekulungiseni ezi zinto uzonileyo. Uthathe isigqibo sokuba ngeke ndiphinde ndiyenze le nto. Ube sewuqhubeka nokulungisa izinto eziye zamotshakala ungekafiki kuThixo. Uthole uxolelo lwezono ukwamkela uYesu. Xa ukhonza inkonzo le ayiyo kuba sowufike apha, uyinkonzo wedwa. Oh yes. Kufuneka ubuve ubuthixo bukaThixo uzihambele. Oh yes. Oh yes. Ungadepend kuba sowufike bazalwane. Glory to Jesus. Because nabazalwane badinga le unayo into uze nayo. So suza ungenabudlelwane noThixo. My God. Sudependa kwi-fellowship yabazalwane, dependa kwi-fellowship yakho naye. Ifundele khawuleza sesiyathandaza. Now senziwa ngcwele ke uThixo. Verse number 7 sowungena emthandazweni. Sikhululwe. Silandela amaqhawe asendulo ona asisi nensalela yokuphila impilo engcwele. One, ubizelwa kwi-holiness. Zigadeke yonke into ebulala isazela sakho ihlambuluke. Sulinda ude woyiswe yinto oyifileyo, kuba xa ulimala usiwa uwa emoyeni, kuqale kulimala umoya, kuqhawuke ubudlelwane bakho noThixo, kuphela uvuyo. Yeah. There is a joy Of the Lord. xa usamkela uYesu. Oh yes. Uba zange ibekho lo joy, funeka utshekishe uba wamamkela njani uYesu. Yeah. Yeah. Because first time umamkela uYesu, there is a joy. Glory to Jesus. That joy engafaniyo nazo zonke, nalo lonke uvuyo kwalithole ebomini bakho, uhlike lidifa ngendlela emangalisayo. Joy efike ebomini bakho ungenamali. There is a hope, ithemba obanalo. Ungaphangeli u-aplayile ufaka i-CV sakho kakhulu wathi wakhathala, but the day umamkela uYesu there is a hope evukayo. Yeah. Oh yes.
liba kanti uzaqhatshwa kusasa. Oh yes. Alo themba. And lo themba lihamba novuyo. Bukathi umuntu odangeleyo noziyekeleleyo uba ne-confidence the day uYesu efika. Oh yes, Lord. Bese usifuthulula kubuyelwe kukuzethemba. Glory to Jesus. Umuntu obesiyekelele uyasifuthulula ngokuvuke. Because kungene uKristu kuwe. Yeah. Lolu vuyo lwenziwa into ekuxelela ngaphakathi esithi sixolele izono zami sixolele noma wone kangakanani kukho into ethoko ngaphakathi sixolele. Oh yes. Oh yes. Yenzeka kuwe sisuki izono zami zisuki kukho into ethi noma ningafana namhlanje ngobona uThixo ukuba ne-assurance noma nibhekezulile baningalala. Oh Jesus. Number 3, kukho into ethi kuwe akasoze uphinde uthakatheke kuba ngabe uzoyika abathakathi ubheka mbhodli uba nesibindi ezinto abathakathi ke bandenze leyo iza nenkuselelo. Sikhululwe sazixolelwa izono zethu ngoba ngena botsiwe sikhululwe sisibophile nje sifike sakhululwa ngoba sizidla izono kuba izono zinkosi phezu kwethu besikade sizizigqila zazo. Glory to Jesus. Ngoku sikhululwa. Yeah, my God. Sijona ngenkani ngabongo sikhululwe kona. Yebo sihlale emanyaleni ngabongo kodwa sikhululwe thina. Glory to Jesus. Ya siyakhululwa. Yeah. Oh yes. Funeka ufile freedom. Xa uYesu ngaphakathi isayini yokuba usindisiwe funeka ube free. Uyifile inkululeko. Andikhuluma ngecawe, ngikhuluma nge-salvation. Because xa uhamba inkonzo yamasindiswa uqhubeka uzivele uba nisabophekile. But once you are in Christ, you will be free indeed. Zimpawu funeka uzivese ukhululwe. Oh Jesu. Suhamba kwesibotshwa ukhululwe. Sukhonza kwekhoboka khonza komuntu okhululekileyo. Glory to Jesus. Sikhululwe. Yeah. Number 2, sazixolelwa izono zethu. Nokuba zinjani sizixolele. Funeka uyiveke ngokule nto oxolelwa kwakho. Funda kuthi sikhululwe sazixolelwa izono zethu ngegazi likaYesu. Siyaphuphuma kuthi sisa asenzele sona sisa sikathi ubele bakhe. ngokusazalele. Chapter 3 wamaGalatia verse number 13 sizothandaza. Amakhaladi chapter 3. Nomidlela inohlupho noma inde Nkosi yami noma iya Golgotha ngiye nawe Nkosi. Angesithi sanda zethu sikhululwe. Jesus. Oh, thank you, Jesus. My Thank you, God. Jesus. Yabona ngaba senzeka kwesizinto kuwe uqhatheka lula.
sikhululwe. Xa ukhululwe ungalala udiniwe, uthi njengoba ufika udiniwe uvululane, ungathandazi, My God. ukhuseleke ngoba awukhuseliswa ngumthandazo, Oh yeah. Oh yeah. ukhuseliswa kukuzalwa kuThixo. Jesu. Mawusindisiwe uyaphuma kwingqondo yokuba ukhona umuntu ongakuthwebula. Oh yes. My God. Ufike usemsebenzini ngokusenziweyo ugadi bangakufakeli into abantu ophangela nabo. Glory to Jesus. Yeah. Oh. Ne-promotion ezi awuyi kuyo kuba uclever. I-program yakho isesandleni sikaThixo. Ziyavalwa i-promotion, awunaxa, awuyilweli iposition, uthathwa nguThixo ngexesha lakhe akufake. Oh yes. Ungalwanga, ungazamanga. Oh Jesu. Awukompiti nelizwe. Yona ungekasindiswanga, uthi ungekaqali, ungekazinto. Woyika nokuhlala ubaba, woyika abantu ophangela nabo ukuthi bangakithakathi banomona. Awumoneleki xa unoYesu. My God. Glory to Yabona le nto uba Jesus. uthi xa kwenza into enkulu kodwa ngenxa yokuba wena ungakhuli kule nto wenziwe yona, uphile kulo mhlaba ufana nomntu ongenaThixo, usoyika njengomntu ongenaThixo. Glory to Jesus. Abanye abantu sebesindisiwe baphathiswa amakhandlela, uba kuthiwa mabeze namakhandlela kuzawukhanyiswa namhlanje. Abanye abantu ngenxa yokwanda kolahlekiso oluninzi kule mihla yethu kuprofethwe, kuthi kuprofethwa kwakhona kubonwe uba iinto zakho azihambi kakuhle, ubizelwe ngaphambili ngumprofethi osindisiweyo ethi iinto zakho azihambi kakuhle tata, zingahambi kakuhle izinto zakho, kukhona izinto isiqalekiso esiphezu kwakho. Then ubelieve now because you don't understand the salvation. Then ukhonje ukuthi apha kuwe ntombi kule into ebangela uba uhambe nzima njengosenziwe nje, kukhona into ekuphetheyo. Utata wakho omdala, ukhokho kakhokho wakho, zizinyama zakudala ezi. My God. Kanti abaprofethi ufuneka sikhwalimele izinto zesikhupha. Uma into uJesu efikile yaqhubeka unayo, asikho isipho esingehlula uJesu. Yabona ikhesi Injalo nje. eqhubeke nawo uYesu sengaphakathi. Oh yes. Bayibona abapostile, bayibona abaprofethi ikhesi emzimbeni wakho. Yazi uba loo khesi uzawubhubha nayo. Yo. My God. Badlala ngawe nabaprofethi xa bethe bazoyisusa. Yeah. Because umprofethi unikwe igift, umntu lo unikwe isipho. Le nto yehlule uYesu somamkela, kubani ongaphinda ayisuse lona. Glory to Jesus. iBhayibhile ithi nikhululwe, the day wasindiswa, ikhesi zizoyihlomkhulu ziqhawukile. Izagula izantwana sengiyathandaza nani. Lalela nani, bamba isandla sakho lo, isandla sakho nasi. Uma uJesu efika izamfoma nzima, lo bawo uzala aba, siyeva uzala aba. Lo gama kule family kungekho Jesu apha, kungekho Jesu. Isiqalekiso salo sisebenza kulo, Yo. sisebenze kulo.
nalo xa izala abantwana uzawuchatshazelwa sisiqalekiso salo. Glory to Jesus. Siyasebenza isiqalekiso. uJesu engekho siyasebenza isiqalekiso. Jesu engekho. Uma uJesu efika achole lo. Izana apha bafana bami. Abezimbi. Lo. Ubukhawukile kwesi. Nkosi yami. Harikapaliacho. Jesus. Isa. Hallelujah. Yabona esi siqalekiso esi sisebenze kulo. Asiphinde sibekho kulo. Lo. Lord Jesus, my God. Izamfundo. Babambe. Bekani ngapha kum. Lo ubezalwa pha. Wafikela yena uYesu. Yo, Nkosi yami. Wamkhatha Jesus. kwesile family esiqalekiso. Nasi isiqalekiso kwamba bangena Yesu. Yes. Sisebenza kwaba. Lo unoYesu. Speak, yes. Uzala lo. Akusekho isiqalekiso kulo. Yezani? Nansi family yekhesi. Yo, Jesus. Lo uyise owa. Oh, bawo. Onkonyana bowa abangena Jesu nabantwana babo basafola under the curse. Nkosi yami. But lo Oh, uzala lo oh, Jesus. esalwe ngenayo i-curse. Oh, yes, Ngoba Lord. lo akasena curse. Jesus. Lo uzala lo umzala ngena curse. Kuba lo uzalwa kule family ngena curse. Hallelujah. Uphuma kumuntu ongena curse Yo, lo. bawo. Umntombi wekhosi nangu yahola njalo. Jesus. Uyafika uYesu. Speak, yes. Uyasehlukanisa nesiqalekiso. Lord. Speak, yes. Only Jesus. Jesus. Speak, yes. Because aba bathandaza amangcwaba abo. Yo. Kodwa lo uthandaza uNkulunkulu ophilayo. Yes, Lord. Aba baguqa koyisemkhulu. Lo uguqa komdali wakhe. Uqalekisa umuntu obeka ithemba lakhe ebantwini. Kodwa lo ekhala kuNkulunkulu. Abasakhala emhlabeni. Ngenxa yeso sizathu baphila under the curse. Hallelujah. Asikho isiqalekiso. Oh, yes, Lord. Aba bangadrayiva imoto ezinkulu. Baphumelele aba. Babe nemisebenzi emihlaba. Abonakale ehluphekile le. Engena lutho ebonwa kubo. Laba bafundile kodwa ngesikhathi yabo behlupheka. Hallelujah. Kubukeka ngathi bayasokola. Baphila under the blessing of God. Laba baphila under the curse. Izinto zibambela kahle. Wadayisa ama-drugs into ziyabalungela. Baba barobha urhulumente into ziyabalungela. Benza lokhu kuthelelile aba. Aba baziphethe kakuhle. Ufaka uNkulunkulu. Hallelujah. There is no curses. Hallelujah. Kubantu abakhonza uNkulunkulu. Hallelujah. There is no curses. Kubantu abahlangene noJesu. Jesus. There is no curses. Hallelujah. Kubantu abazimanye noYesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Umnombo Oh, yes, Lord. wesiqalekiso lapho Nkosi yami. wona lo Yo, bawo. waqalekiswa wazala lo eqalekisiwe Nkosi yami. wafika uYesu. Sesiyathandaza kuthi uYesu akangenanga. Oh, uYesu akangenanga. Ubizono usaqhubeka nazo yo. ngoba eligama lithi curse alikho emlonyeni kaThixo uma ezawudala mna nawe. But eligama lithi curse lavele edeni xa selabantu abadalile uThixo
abantu bawele esonweni, lifele esonweni loka. Once usefuthi kusindiswe uphinde ubuyele esonweni, siyabuya ikhesi ke ngoku. Nxa usindiswa waze wabuyela esonweni sakho, siyabuya isiqalekiso. Uba laa ndoda ike yawa yaphinde yayeka yadlala yashumayela yalala namankazana, ibuyiselwa kule family. Nabantwana bayo bebengekakholwa kodwa bebe under the cover yala ndoda, ibuya nabo, ibuya nabo, babuye sebeyile family. The family yesono under the curse. That is why Bible isithi uma abantwana bambathe bona funeka bazivume izono zabo ukuze igazi likaYesu libahlambulule. Sohlale esonweni, sophila isikhathi esonweni, sonyamezela isono, sokhonza ngeqhinga, sokwenzela indawa. Uzokwenzakala, uzokwenzakala, uzokwenzakala. You go back to square one. Amadimona yabuya, izinto zobumnyama ziyabuya, izinto zikaSathane ziyakuhlasela because ubuyele endaweni emva. Andibonge igama lenkosi, siyakhululwa, siyazikolela izono zethu, siyakhululwa, siyazikolela izono zethu, siyakhululwa. Wesiqalekiso, My God. wanjiswa sisono, Yeah. Jesu. wanjiswa sisono. Bonke abantwana abazalwa ngumntu olilukisa, ebazalwa under ifamily yekesi, akufika uYesu uyayikhawula aphile yedwa lo. Awu madoda, aphile yedwa lo, azala abantwana bakhe lo bephansi kwentsikelelo, abakasindiswa kodwa baphansi kwentsikelelo, batshaya amadrugs kodwa baphansi kwentsikelelo, madoda bangamakhinza kodwa baphansi kwentsikelelo. Haleluya! Umyeni akasindiswanga kodwa phansi kwentsikelelo. Madoda, umama wami akasindiswanga kodwa ngenxa yami uphansi kwentsikelelo. Haleluya! Oh Jesus! Haleluya! Siyathandaza. Now siyaxolelwa. Xa kwenzekile wanempazamo endleleni uba nayo impazamo, uyenzeka kuwe, uyenzeka uhlale, uyenzeka ubetheke, ngoba usuhlale ezonweni, ungafeli kuyo ndawo. Waphila isikhathi esithawu, ungayenzela icawe, lungisa indaba yakho noJesu, ungenaphelela kukufa, uyesu kufa. Ungafeli esiqalekisweni, uyele ekhaya ungowe-holiness wena, uyele ekhaya ungowe-holiness wena. Your God is holy, your Father is holy, your God is holy, your Father is holy, your Father is holy, your Father is holy, your Father is holy. Banana bikhondwela befundisi, banana bikhondwela madoda akusalayo, banana bikhondwela bakushumayisileyo. Your Father is holy, our God is holy. He is holy, he is holy. Oh God, abonakala ngeholiness. Run away. Soka kwizinto ezikugcolisa, soka kwizinto ezikujopayo, soka kwizinto ezikwazukazi ngokuthola, izinto ezikugcolisayo, baleka ibala, baleka into okulimazayo, uThixo okubisileyo. He is holy. Jesus. Holy, holy. Yes. He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. God is holy. His holiness to God. That's the Lord that has led to the
sibonakala kwi-holiness yakho. Uthixo silindile. He is waiting us. He is waiting us. God is waiting you. He is waiting you. Uthixo kulindile. Ukulinde ebunqoleni bakhe. Masifala amehlo wethu. Bengafuna nizothandaza. Bangahlala phansi abantu benkosi. Bengafuna nizothandaza. Kanjulonda sibe ngenyama athandekayo. Uthixo kulindile. Yafuma nami. Ushayekile. Yafuma nami. Akwami kahle. He is waiting for you. Ulinde holiness yakhe. Asibona isigalo sethu siyathandaza. Baba siyabulela. Thina namhlanje. Baba siyabulela. Thina sizela ngentwaleni. Baba siyabulela. Thina sizela ngasimulweni. Baba siyabulela. Thina sizela ngabenetondo. Hallelujah. We thank you, Jesus. Thank you, Emmanuel. Tekabele ngosiyes. Sivela amehlo wethu. Sivela amehlo wethu. Namhlanje siyathandaza. Uma bekhona abantu namhlanje abathi Nkosi izwi lakho lizibhaqile. Nkosi izwi lakho lifumene mna. Ndibona izinto eziphethe senzileyo. Kodwa namhlanje Nkosi izwi lakho lindifumene. Lindibhaqile izwi lakho. Landibonisa ukweduka kwami. Ndingathandaza laba bantu namhlanje abathi Nkosi lindibhaqile baleka siyathandaza. Lifumene mna. Izwi landibonisile. Izinto ezingabonwa ngabantu. Lindibonisile. Izinto ezifihlakele ebantwini. Kodwa namhlanje ngibuyela kuwe. Ngibuyela kuwe Nkosi ngokupheleleyo. Ngibuyela kuwe. Ngibuyela kuwe Nkosi. Siyathandaza malenga. Siyathandaza malenga. Kuyabulwa. Kubuyela njengentondo. Kubuyela mntwaneni. Kuyabulwa. Kubuyela ngasimulweni. God is calling us. Ushanda kapasata. Malenga siyathandaza. Udibhaqele Thixo. Udibhaqele Thixo. Abantu bangathiboni. Abantu bangandazi. Kodwa wena Nkosi ubhaqe mna. Oh siyathandaza. Unganisashiyeka. Siyathandaza. Siyathandaza. Ukhona umkhaleli washona. Ukhona umcimbi wamajala. Ukhona umcimbi wamajala. Ukhona umphathi futhi wamajala wethu. Ayibethele le problems. Ukhona. Unisandla zakho siyathandaza. Unisandla siyathandaza. Isinhliziyo yakho njengoba izono zakho ziyaxolelwa. Ukhona odingayo. Ukhona odinga izinto esizenzileyo. Phethela amasi. Uthi Nkosi ngiyabulele ukuba thina lafi uphinde ikhali impilo yami. Nkosi Yesu namhlanje ngivela kuhle.
Tubone izono zami, tubone amatyala endiwenzileyo. Ndilapha Nkosi, ndizavuma uba ndenzane kakuhle. Ndiyakwamkela Yesu, buyela entliziyweni yami, buyela ebomini bami. Ngegama likaYesu waseNazaretha, xolela izono zami, xolela amatyala wami. Ngegama likaYesu waseNazaretha, ndicela sithandaze, sibulele Nkosini. Kwenzekile, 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 uphalakile, uphalakile. Thank you, Jesus. Kulumlomo thandaze, thandaza, thandaza bonke ngegama lenkosi. Ozaphela kulo uzothandaza ngegama likaJesu. uYesu ulungile, unamandla, uyaphila. Wena ogulayo uyaphila, wena ogulayo uyaphiliswa ngegama likaJesu waseNazaretha. Uthetha uphila ngegama likaJesu. Ozaphela kulo uzothandaza, uyaphiliswa, uyaphiliswa, uyakhululwa. Siyabulela Thixo, siyabulela uNkulunkulu ngcwele, bayethe uNkulunkulu odlayo, bayethe umlilo onyathulayo, bayethe, bayethe urakabaya, ushananana, ilimaya, ushana, ilimande, rako, sivala amehlo wethu, sikhangela entliziyweni yethu. Thank you, Jesus.
Hlabeleni mangabikho sala. Abangcwele. Yo. Mhlawumbe kungenzeka ukuba usele bona babeka izandla. Upha umoni. Uphila nezono. Hlela ukhona ngaphakathi. Khange ube khona ubeka izandla. Kodwa isazela sakho sithi wena ndiyathanda ukulivula ithuba livulela wena. Ikhona into etshoyo apha kuba ukhona lo muntu oseleyo ongumoni abefanele bangaphumi kule ndlu impilo yakhe engayinikelanga kuSimakade. Cela ukukunikela ithuba lokugcina uba usuke phakathi kwabantu uzapha kungaphambili. Dade ukomisa othandaza kodwa ndifuna uthandazela wena olahlwe ngunembeza wakho, lahlwe sisazela sakho sithi ngumoni. Phume phakathi kwabantu uzapha kumthandaze. Ikusiza dade ukomo, ndivulela wena mntaka baba ithuba. Thank you Lord. Udinga uYesu ungumoni. Ubukhona lapha endlini. Ngicela usincame nalo suku lokukhululwa kwakho. Just come. Thank you Lord. Before we close this service, just come forth. This is the day of your salvation. Thank you, Lord. Thank you. Oh, Master Jesus. God is calling you. Don't doubt yourself. God is calling you. We glorify your name. Call on me for my God. Say your Father. Thank you, Lord. Baba liyaphila. Izwi lakho liphefumulelwe nguwe.